Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byan guq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq byaev lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuidov maqnuiv-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Shawqpaw laqkhaq caer-awq. Aqlawq heugar jawr deuq maqaer, irkanr paw jawr nae hawluf deuq maqaer, daeqhaeq iqnan ardanqbae sanqbof deuvma 50, aqlawq Yaqkov hawr-eu Yorsaev daefpoeq-awr shir-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf kar-eu. Aqlawq บทเรียนห้าประการจากการสิ้นชีวิตของยาโคบและโยเซฟ Aqdir aernar, Yaqkov-aq dzeurlaf-eu ngaepov nae shir mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 49-anr nae aerlawr khawfni-aq, heugar Yaqkov-euq zaqdeuq nae Yaqkov-anr bafpanq naeq-eu tsawrngoer ngoer naeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae anr-a arlawq. Nar, Yorsaev arsaq saqlar-eu nae, Yorsaev aqyawf-euq daefzir khawf shir-euq mae arlawq. Teumirnae tiqkawv lof-aer khoerjeq de heu ardanqbae sanqbof deuvma 50 nga lawr arlawq. Jir-eu gar dur nga. Aerkhawf jir-eu gar dur nga laer-aq ngar aqkar jawr-anr narkhan paw arcuiv par ghof-ir la de. Deuvma 5, deuvma 6, deuvma 7, deuvma 8, deuvma 9 hawr-eu deuvma 10 laer, khoergar ngar Nawr-aq-euq garkawv-anr tafler-awr nae deuvma 5-anr nae 6-anr nae 9-anr keuvni dzawgeuf-eu jeq yurdov ma. Aerkhawfni, deuvma yawqdeuv yawq, aqyawf deuv aqyawf-aer dzawgeuf-eu jeq bidov lar, aqyawf deuv aqyawf-aer yawqdawq navluf gui-euq mirnae, khoer hmq-anr jir nuikhanr maqshir nya arlawq. Deuvzaq aqyawf deuv aqyawf-aer maqya gui-euq gar. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawqhaq de, sanqbof bofzaq tiq bof-anr nae maqya byov-ir-a. Mqmir nanrma bala byov-ir khawfni, yaerbof yaerdawq, yaerbof bofzaq tiq bof-anr nae maqya byov-ir-a laer aertaq arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr taqhuiq-awr nae parya ghof-ir ma laer tiqkawv lof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Hae, iqnan ya dzawgeuf-eu garkawv aqjeq laer-a laer, Yaqkov hawr-eu Yorsaev daefpoeq-awr shir-euq การสิ้นชีวิตของยาโคบและโยเซฟ arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 50-anr nae arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae tiqkawv lof-aer cawq ma. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 lafkhoer uqshoe ardanqbae ngae aer-euq lof-aer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาห์เวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Teumirnae, yawqha-euq daefzir, yawqha paeqzaq-eu daefzir, yawqha-euq zaqmiq zaqyo-eu daefzir, Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq de. Jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan mae laer, Miqyaer-euq dawq povtser-eu gharduq. Aqjeq mirnae aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี De teumirnae, Miqyaer-euq dawq povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Arlawq, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 17 aer-eu, Ngar yawdaef daef-awr nawq-euq dawq-anr cantae nyani, nawq-euq kuirlaf zaqkhav-anr guiqlanq bikeuv naeqlaf-awq. ขอทรงดีต่อผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะมีชีวิตอยู่ และจะปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ Guiqlanq shardawq pyeuf nga. Arlawq, zawr muiq guiqlanq shardawq de. Miqyaer-or, ngar nawq-euq dawq-anr bi narhaq geuf nya naeqlaf, bi cantae nya naeqlaf laer, ngaq-euq aqkuir yawqpaw yawqciq pyawr ghae nar, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ก็หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae, Miqyaer-euq dawq jav-eu paw ciqpyawr khof laf de. Kharnoeq kharlov lof-aer taqpyaeq juq. Shiqshaq jir kharnoeq kharlov lof-aer taqpyaeq juq. De khoerjeq maqsiq tiqghaq navnav, ngar Miqyaer-euq dawq maqnarhaq mawf nya. Maqnarhaq mawf gar narhaq narhaq-aer yajawr nar, nuima maqkeuv nar, Miqyaer nuima maqtsaq-eu paq lawr. Teumirnae maqnarhaq laer aer-eu tov lof noeq-eu tsaq mae laq? Maqtsaq de. Haeq teu mae, tov lof noeq nar yawqha nuima-anr maqghaqler-eu, yawqha-euq shiqshaq jir-anr maqghaqler-eu, naef saqdaq-eu murjur-anr maqghaqler-eu, naef saqdaq-anr yaghaqler-a, naef saqdaq murjur jurlar gar guiqlanq maqshar mawf khawf shar ma laer noeqtsaev-awr nae, Maqjaceuq mawf khawf jaceuq ma laer noeqtsaev-awr nae, maqdzaw mawf khawf dzaw ma laer noeqtsaev ngae tiqjawr haeq teu mae. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, yawqha-euq shiqshaq jir-anr ghaqler-eu, Miqyaer-anr jaceuq ma laer noeqtsaev ngae, Miqyaer nuikhanr shir mae. Aqmeq. Teumirnae laejae-eu jeq ya nga uqsoer aer-eu lof-aer khoerlawr, yawqha-euq zaqsiq tsawrganr zmq-awr nae laer aernar, ghaq khar anr-eu zmq-awr nae laer aermawf-a. Miqyaer-anr gaq-eu-aq, ghaq dawqtawvluf zmq-awr nae yagaq-eu mae laer Miqyaer dawqmaeq naeqlaf-euq mae arlawr. Yaerbof baoq aryaq huiq-eu mirnae, de aqcawq lawnmr-aq, nuijeq-anr dawqpae taq mae. Puq haw mawr haw gar, dzaw sawr-eu gar, zanrtaq khoftaq-anr, teudeuq maqmuiq laer maqngeur-a. Teudeuq-anr aqdui dzaw-awr yawzeu baw-eu tsaq mae. Aerlaw hawrkhawf, teudeuq navmaqtser byan dzaeqdzaeq-eu gordzaeq dzaeq-eu-aq, Miqyaer-euq dawq mae arlawr. Yaerbof-anr aqdui yacan tae-eu. Teumirnae daefzir-eu lafkhoer, yawhuiq heu smr jeq-eu lafkhoer khawf Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae yataq, Miqyaer-anr siqnya-eu heu hmq mae. Nawq-euq tiqzir lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq, khoergar nae teq le nar, arkhof yawnyir deuq-aq sanqbof dzaw, huiqlar nar gar mr-eu teu, aqjeq ghae sanqbof dzaw le, Miqyaer-euq gar mrnya ni, aqjeq ghae gar mr le, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni kharmr kharshar-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur mrnaeq ma laer mr ngae tiqjawr, Miqyaer nuikhanr shir-awr nae Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf mae laer Miqyaer-euq dawq toeqmaeq naeqlaf-eu mae arlawr. Nar cawq povmawr-eu, haeq mirnan laqkhaq caer nya, haeq heugar jawr nae dzawjir-eu aqbur civcir danqdzaq ir-eu gar, oe mr bar naeq ler-euq arlawr, aqnyir Vin arlawr, nyiq ghaq luf, มหาวิทยาลัย dzawjir-awr nae-euq arlawr, shawrjaev ni Miqyaer-euq lafkhoer bardzaq-eu mirnae nuikhanr shir nya arlawr de. Teumirnae ngar noeqtmq ma, heugar jawr-eu aqbur aqli khawfni cawq povbaw-eu teu haeq heugar Miqyaer-anr dawqpae taq de. Sharnoeq nya taef-a. Aerkhawf maqya taef-a. Aqmeq. Aqyawf aryamq jav mae. Dzeurlaf ngae pov aqduimaf aqjeq garkawv dzaw le tiq nyiq smr, Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae naeq-euq, ยาโคบอวยพรบรรดาบุตร arlawr. Dawq ngaeqghae khoer-aq guiqlanq shardawq pyeuf nga. Hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq teumirnae aqdui dawqmuiq ngaeq ngae de ghaq bif ngae, dawq ngaeqghae-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae dawq ngaeqghae naeq-awq. Kharpuq kharmawr le-eu guiqlanq shar-eu laer khawf aer-awq. Guiqlanq shar-eu khawf yawmuiq taef-a. Aerkhawf guiqlanq shar-eu maqngeur lawr khawf, Miqyaer nawq-anr aqjeq laer ghaq bif nya laer binoeq dovlar-eu khoer yur-awr nae ghaq bif naeq-awq. Hae, Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq aqjeq laer-a. Miqyaer iqbax pyaeq-awr zmq-eu khawf, yawqha nae saef-eu jeq-anr yayaeq-eu mae. แม้พระเจ้ายกโทษบาป ก็ยังต้องเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ตนหว่านไป Khoerjeq-aer, iqbax mr khawf Miqyaer iqbax pyaeq-awr nae zmq mar-iq, iqbax mr mr daef khawf ghaq nga mar-iq. Taqtaeq siqhae gar nyiq tsaev tiq tsaev jeq laer taq, yawqha nae saef-eu jeq-anr yayaeq-a. Uvlar mir-a laq? Tiqghaq navnav ngar siqnya-iq, aqkuir ga khaef-eu khoer taq taqler mae. Khoerjeq lawr, aerdawq maqgaq ler-aer lokeu ngawq-awr nae ga khaef ir-euq khoer lawr, taq taqler mae. Muiqlar mae, zmq nya mae. Aerkhawf aqjeq-aq, sanqghaq zaq keuvlar nar, narlar nya jeq narlar-eu. Teumirnae, hae, geuf nya lar mae. Miqyaer iqbax pyaeq-eu lof-aer taqler mae. Zmq nya lar mae. Aerkhawf ni-eu, aqyawf nae saef-eu siqyoeq khoer javluf-a siq. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq-aq, iqbax mr gar Miqyaer pyaeq-eu law hawr khawf ni taqtaeq siq. Nawq nae saef-eu jeq-anr nawr yayaeq-eu mirnae, iqbax maqmr-eu tsaq nga aer sher. Maqmuiq-eu siqyoeq maqsaef ni daef-eu tsaq nga. Nar dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq nga lar mar-iq, Miqyaer maqgeur-eu tsawrhaq-anr khawf tser-awr, tser-euq ghaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu mae. พระเจ้าเลือกคนที่ไม่คู่ควร แล้วประทานพระคุณแก่คนที่พระองค์ทรงเลือก Khoer dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq, Lurbeq, Leqbir, Surmoq. Nar dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, Yurdav. Yurdav khawf mrlaeq mae. Aqyawf zaq-anr maqmaeq nya mirnae nyiq ghaq luf bishir-aq, maqjan-eu tsawrhaq-anr deuq sheuq-ir-aq, nar Yorsaev-aer par anqdzaq-a siq. Aerlawr khawf, aqyawf daefzir hawngae, aqyawf nae mrlaeq-eu yawbanq yawlaeq-anr tanqpaef tanqpav dovlaf nya-awr nae, aqyawf-euq daefzir lawrnaeq peuq gar maeqhu maeqnan nan-awr nae, hae, ngar Beqyaqmiq-eu gharduq shir peuq ma, shirdan ma, shaqdan ma laer aqyawf da-anr aernaeq Yorsaev-anr ir ngae khawf kamq peuq-eu mirnae, tanqpaef tanqpav dovlaf-awr nae, Lurbeq-eu jeqbir, aqyuif geuf-eu jeqbir Yurdav-anr of-ir-aq. Teumirnae sanqpaq Daqbir khawf muiq-ar, sanqpaq Yeqsur khawf muiq-ar, Yurdav-euq arjeuq-anr nae daefle-aq, Miqyaer maqgeur gar tser-aq. Aerkhawf tser nar, aqyawf-anr guiqlanq yawdzanr bif-awr nae aqyawf tsawrjeuq-anr guiqlanq bikeuv-aq. Nar dzawgeuf smr jeq tiqjeq, yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr, sar nae maqbir lafzaq maqdaq, aqdui Miqyaer nae bif-awr bir-euq mirnae taef-aer javnya-eu mae. เรามีเพราะว่าพระเจ้าประทานให้ De aqdui maqdur ler-eu, nawq-euq uqduq tsanrkanr, nawq-euq yawgor yawawr, nawq-euq aqkuir aqlaf teu taqnoeq banq de. Miqyaer nae nawq-anr teulof bipyeuf naeqlaf gar nuikhanr shir-awq. Ngar, ngar pyeuf-eu nuikhanr shir ma aer sher. Nawr nuikhanr shir nga, yawmuiq nga. Aerkhawf nawq-euq arcar paw jawr-eu ghaq jov lawr maqsiq-a le. Teumirnae, nawr-aq nawr pyeuf-eu nuikhanr shir-awq laer aernaeq sher. Teumirnae, Miqyaer nae bifnaeq laf-awr Miqyaer nae birnaeq laf-eu jeq pyeuf gar nuikhanr shir-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yawdaef daef-awq. Arlawq, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, nuima taq-eu tsaq-awr Miqyaer nae bizmq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu mae. คนที่มีท่าทีที่ถูกต้อง และยอมให้พระเจ้าใช้นั้น ย่อมได้รับพระพร Heu-aq Yorsaev-euq daefzir nae mawrlar mae. Aqyawf nuima taq-eu khoer lawr, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taq-awr nae, arlawq shaqzanq yadaq-eu gar nae-aq, aerlawr hawrkhawf ni aqyawf Miqyaer-anr nae maqghawq-ir ni, Miqyaer-anr maqpyaer ni, maqbyaer ni, maqdaeq ni, maqcaev ni-euq Miqyaer nae bizmq-eu mirnae guiqlanq za-awr nae, Yurdav ghaq aqyawf-euq tsawrjeuq-anr nae sanqpaq dovle-aq, uvlanr ghaq hawr nae Yorsaev-aq aqyawf-euq zaqnyiq ghaq luf tiq ghaq tiqbymr, aqyawf jeqbir nyiq bymr zaq arlawq. Teumirnae hubaw zaqyo guiqlanq teu mae. Taq-euq aqyuif geuf hawr-eu aqcawq taf-aer guiqlanq nyiq bymr za-eu. Teumirnae Yurdav-aq sanqpaq geuf-eu dzoeqdzaq za-awr, aryaq za-awr guiqlanq za-awr, Yorsaev-aq mirtsaq shaqbymr nyiq bymr zaq, Erpaqleq tiqbymr hawr-eu Maqnarseq tiqbymr laer arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq poeq-eu jeqbir bif ya-awr, shiryamq tsaqlar ngae, shirmyav micoer-eu mae. หลังจากที่ได้มอบมรดกที่มีค่าแล้ว คนของพระเจ้าก็สามารถตายตาหลับ Arlawq, Yorsaev, heu-aq Yorsaev-anr dawq ngaeqghae naeq nga, Yaqkov arlawq. Yaqkov dawq ngaeqghae-awr nae jeqbir bifnaeq-eu lof dur mae. Teumirnae dawq ngaeqghae-eu teu jeqbir bifnaeq-eu jeq pyeuf nga de. Khoerlof dawq ngaeqghae-awr nae guiqlanq sharnaeq-eu taf nar, Yaqkov gar aertaq, aqyawf-euq aqkuir cawqkhof-awr nae saf tsaev-euq mae arlawq. Aqyawf aqkuir laer yurluiv-awr nae noeq noeq-aer ngar Miqyaer jawrgar ghofler ma de. Iqnan-aq, ardanqbae deuvma 40, 50 arlawq. Aqjeq garkawv ya dzaw nga laer iqnan, Yaqkov hawr-eu Yorsaev daefpoeq-awr shir-euq, การสิ้นชีวิตของยาโคบและโยเซฟ arlawq. Teugar tafler-awr nae Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 27-aer-a, tsawrhaqzaq tiqpov yashir-eu mae laer aertsaev taq-euq mae. Shir-euq nar, yarkhaq yabi dar-eu mae. De, shir-euq nar jir-eu maqngeur nga. Miqyaer dawq aertaq lof nar, shir-euq nar, yarkhaq yabi dar-eu mae laer aernar, aqyawf-euq saflar aqgeu gar ya ir la, aqgeu gar ya jawr ir la laer irduq nyiq gar jav nga. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Arlawq, arsaq saq-aer gar Yeqsur jan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-a. Teumirnae ya aer nar, maqjan-eu tsawrhaq ya cawv-ir-eu mae laer dawqtsuif dovlar-eu mae arlawq. Nar ya cawv-ir-eu laer aer-eu teu aqjeq laer aermawf la aernar, shiqbuir lanma-anr ya ir-eu mae laer aermawf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur jan-eu tsawrhaq shiqbuir lanma maqya ir-a, maqya cawv-ir-a. Aerkhawf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae laer aernar, aqjeq laer aermawf-aq, mq mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae laer aermawf-eu mae de. Teumirnae Yaqkov aqjox-aer yarkhaq bidar-euq jeq laf aqyawf shir-euq nar, ngar jan-eu-aq, nawr khawf jan dur laer noeq tmq ma. Yaqkov-aq, shir-euq nar mqtav mirkhanq-anr jawrler nya taef-a laer bidar-euq taef-a laer ngar jan nya. Nawq-eu daefzir lawr nae, nawq-eu daefzir lawr nae, nawq-euq saflar nawq-euq mawrdo nae dov-ir nar, yarkhaq yabi dar ngae, nawq-euq saflar aqgeu gar yajawr-ir jeq le. Nawr maqya cawv-ir-eu shiqbuir lanma maqya ir-eu ni yawduq lavbaw taq ma laq? Nawr shir nar, nawq-euq saflar mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ma laer yawduq lavbaw taq ma laq? Hae, irkanr paw hawluf-eu tsawrhaq deuq khawf de ghaq bif mawf nya. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Miqyaer dawq aertaq mae, Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, maqya cawv-ir-a, shiqbuir lanma maqya ir-a. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae, mqtav mirkhanq yajawr ler-eu mae laer. Teumirnae, hae, shir-eu teu pafshuir taef-aer pafga ga-eu maqngeur-a. Aqjeq laer aermawf-a laer aernar, tsawrmawq taef-aer yashir-eu maqngeur-a. Zaqguq khawf maqaer nya. Arlawq, pafga aqmyan ga-eu laer. Teumirnae haeqgar iqnan dzawgeuf-eu garkawv aqjeq laer, Yaqkov hawr-eu Yorsaev daefpoeq-awr shir-euq การสิ้นชีวิตของยาโคบและโยเซฟ arlawq, ardanqbae-eu deuvma 50 dzawgeuf ardanqbae-eu jeq de. Gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu muiq-awr tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. การไว้ทุกข์เมื่อคนที่เรารักจากไปนั้นเป็นสิ่งที่ดีและควรทำ de. Gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu-aq, muiq-awr tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, de khoerjeq, maerbir dovle ngae bi dovle-aq, arlawq, ngoer mawf ngae ngoer-awq, arlawq, ghawqshaq-aer ghae mawf taef-a, arlawq. Teumirnae teu-aq yawdoer jeq laer maqnga, irnov ya hawmawr mae. Khoerjeq, Yaqkov shir-euq mirnae, aqyawf-euq zaqdeuq, arlawq, aqyawf zaqdeuq taef-aer maqngeur, Irjirtuv tsawrhaq jir tsawrngoer ngoer-aq laer aertaq, arlawq. Aerlaw hawrkhawf ni 1 Tersaqlawrni deuvma 4 deuvzaq 13 haeq laer aertaq, aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-iq noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq deuq noeqshaq-eu lof-aer nawmaf maqya noeqshaq ni, yufkhav dzeur-euq tsawrhaq-euq garkawv ngamaf nawmaf-anr maqsiq nya-aer maqbi ghae mawf nya. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Khoermirnae, Yeqsur-euq lafkhoer yufkhav dzeur-euq tsawrhaq deuq-anr Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqlef taef-a. Aqmeq. De teumirnae khoerjeq Kalizaq de yawmuiq paq-aer yaerbof-eu yaerdawq-anr ya zmq nar, shir-euq laer maqkur nga. Aqjeq laer kurtaq nga. Yufkhav-euq nar noeqlar-eu beu arlawq. Aerkhawf shir-eu tsawrhaq teu-aq, haeq heugar mirtsaq-anr yufkhav-euq khoer, Yeqsur jan-eu tsawrhaq deuq mqtav mirkhanq-anr noeqlar-awr, Yeqsur maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq khoertav yufkhav-euq khoer, haeq khoer ba shiqbuir lanma-anr yanoeq lar nga arlawq de. Teumirnae, khoerjeq aqdui jan ma arlawq. Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar-euq lof-aer, aqdui khawf aqyawf-anr jan-eu mirnae ya ghofdaef lar mae laer arlawq. Yaerbof lafkhoer nae nymr dzaeqdzaeq-eu deuv, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 taef-aer maqngeur-eu nawr, smq myaer 1173 deuv-anr gar nae nyiq deuv tiq deuv noeqtaq mawf nar, yawawq-aer noeqtaq mawf nar, haeq heu dawq noeqtaq nar ngeur mae. Yaerbof lafkhoer khar nymr dawq dzaeqdzaeq-eu dawq aqgeu dawq aernar, Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 35-aq, aqjeq laer aertaq tsaq, Yeqsur ngoer-euq mae. Heudawq mae. Heudawq jir deuvzaq tiq deuv nymr dzaeqdzaeq tiq deuv mae. Yeqsur ngoer-euq mae. Yeqsur ngoer-euq mae. Teumirnae tiqdzer dzaq-aer ya aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq nuima lafkhoer khawf ghawqshaq ghae ler-iq nga arlawq. Irnov heugar kawv tafler nae, aqjeq mirnae ngoer-euq jeq-a laer arcuiv aer ma arlawq. Aerkhawf aermawf-aq, Yeqsur khawf heu ngae yamq-anr ngoer-euq nga laer mawrlar mae. Teumirnae Yeqsur ngoer ngae keuv-a, aqduimaf khawf ngoer miq-a arlawq. Yorsaev khawf ngoer-a laer aertaq de. Teumirnae nawr khawf ngoer, ngar khawf ngoer, myavbir dovle-eu ngoer-eu teu-aq, ngoer paq-aer ghae yamq ngoer-eu teu-aq, shafdawr paq-aer ghae jeq maqngeur-a aer sher. Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 25, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq shir-euq khawf ghofdaef lar taef-a. Yeqsur aer-eu, aqyawf-anr jan-awr nae shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar taef-a aer-a, mqtav mirkhanq-anr arlawq ghofdaef lar-awr nae, aqyawf nae par zafkale-awr nae mirtsaq khoertav tiq tanr khof parya dzoeqle-a laer aertaq. Teumirnae Yaqkov hawr-eu Yorsaev shir-euq gar nae arlawq dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr, gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu-aq, muiq-awr tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. การไว้ทุกข์เมื่อคนที่เรารักจากไปนั้น เป็นสิ่งที่ดีและควรทำ Ardanq bae-eu deuvma 50 deuvzaq 1-anr nae gui-aer ma. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq aqda-euq myavpyawq-anr awqtsanq-awr ngoer-euq nar, aqyawf-euq aqda-anr maeqshaw shaw-euq mae. Khoernar, Yorsaev aqyawf-euq kuirlaf jav ghaq nya zaqdeuq-anr, aqyawf-euq aqda-euq mawrdo-anr jav ghaq biduiv ni dawq bif-euq mae. Khoerngae, jav ghaq nya zaqdeuq Irsaqleqlav-euq mawrdo-anr jav ghaq biduiv-euq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer 40 nan mrbyan-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq-euq mawrdo-anr khoermyav nan byanni jav ghaq yaduiv-eu mae. Khoerngae, Irjirtuv tsawrhaq deuq Yaqkov-euq gharduq 70 nan byanni tsawrngoer ngoer-euq mae. Tsawrngoer ngoer-eu aryamq dzeur-euq nar, Yorsaev Paqlawr-euq nymrkhanq-euq zaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr ngaq-anr ghoer mr-eu nar, Paqlawr-euq maeqshi heulof-aer aernaeq ler naeqlaf-awq. Ngaq da ngaq-anr bi kamq naeqlaf-awr aer-eu, Hae, ngar shir yamq tsaqlar-euq nawr mawrluf nga. Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer ngaq nae duqtaq-euq lmqbymr-euq lafkhoer, nawr ngaq-anr khoergar bafpanq naeqlaf. Khoermirnae, ngaq-anr khoergar bi laedav naeqlaf-awq. Ngar ngaq da-euq mawrdo bafpanq ghaq-euq nar, par ghofle ma. Arlawq, Yaqkov shir nar, Yorsaev le-awr nae aqyawf myavpyawq gar tsanq ghae-awr nae maeqshaw shaw naeq-eu mae, yawzeu baw naeq-eu mae, gaqma dar-or laer nar, Yorsaev arlawq, khoergar mqmaq-anr nyaefler dur aqyawf ngoer-euq mae aertaq mae. De, ngoer-euq mae. Arnavni gur-eu lawnmr maqsiq, tersar navni dovlar lawnmr maqsiq. Nar, aqyawf mawrdo-anr aqjeq janr ngaq, tiqpov taef-aer bafpanq-ir ngaq laq? Maqbafpanq-ir-aq. Hae heugar nga, maqmir janr-euq, maqmir garkawv gaq haw ma nawq-aq. Maqmir, khoerjeq irnov hawqdzaqdzaq ngae taqnoeq keuv de, nymr ngaq ngar aer laer ghae heu de. Aqjox janr nga aernar, lafkhoer anr-eu dzaruir deuq ya yurdov jir nga. Teumirnae yawjeq majeq irnmq khawf dzaruir ghawqmyani anr mirnae, heugar nae khoerjeq lawr, tawr sheuqdav lef-awr nae irnmq deuq jir laer yawshuif dov jir nga. Nar heugar mawrdo lafkhoer baw-ur bawma deuq jir-euq laer yurdov-awr nae, คือมันต้องอาบยา jav ghaq duiv-awr nae, hae khoerjeq, Irjirtuv tsawrhaq nae janr-euq de iqnan keuvni javluf-a siq, arhuba nyiq tanr smq tanr khof, nyiq par smq par khof ngae nae janr-eu. Hae teumirnae, Yaqkov jir-eu teulof janr ngaq teu 40 nan byanni-euq aerma yawmuiq par-aer mawrdo lavsav taq-awr nae ghawqmyanrni bijav gharduq, khoerjeq maqmir janr-eu lawr arlawq. Teumirnae lafkhoer anr-eu baw-ur bawma yurdov khoerjeq deuq yurdov jar ghaq ghawqmya jeq laer-awr nae maqbi buf-ir ni-euq, khoerjeq bi guiler-awr nae khoerlof-aer bijav nyani gharduq janr ngaq tae 40 nan janr. Nar 40 nan janr nar tsawrngoer ngoer naeq-eu armyav nan jeq laer, 70 nan arlawq. Aqyawf ha paeqzaq taef maqngeur, Irjirtuv tsawrhaq jir aqyawfmaf noeqpoeq nga. Nawqli Yorsaev baqdanae ngaq Irjirtuv mirkhanq jir yabuq-ir-eu ma laer. Teumirnae, hae, maqsiq, tiqghaq nav 70 nan aer le laq, jawrnan tiqnan guiqlanq shar khawf zawr shaq-iq nga arlawq, tiqghaq nav nav gharduq. Nar, aerma, tiqnan nan gar aer le laf, naqliq nyiq laf heu gharduq zawr shaq-iq-aq. Khoerjeq ngaq-anr khoerlof ghae deuq-aq, okar kar naeq mawf nya. Nawr yawnoeq noeq beu ma laq lawr. Khoer naqliq nyiq laf laer taq-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu 30 นาที khoer khawf ni, byaelar paq-anr byae taq-awr nae tuf taq-awr nae, laer pyeuf pyeuf taef taq-awr nae, heugar jawr lawr nawr maqjawr ya-ar lawq. Heugar jawr tsawrhaq jawr nar heugar gheudov laf-awr nae, khoerjeq laer yawf-awr nae taqli janrjanr bi ya bi jawrlar jeq nga. Heulof maqjanr aqduimaf. Haer, Miqyaer-anr jaceuq ngae, Miqyaer-euq yawmuiq-anr jaceuq ngae, haer, Miqyaer-anr jaceuq-eu maqngeur garkhawf, tsawrngoer ngoer-eu garkhawf aryamq teumyanni taqhuiq-awr nae janr-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu mar ngar dzaeq ya taqhuiq mae, ya laejae mae. De teumirnae, haer, Yaqkov-anr noeqpoeq noeqmuiq-awr tsawrngoer ngoer-eu nar, Yorsaev, arlawq, paqlawr-euq kuirlaf-anr shar-awr nae paqlawr-anr bi ngaeqcawq ler nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf mawrdo maqle-euq nga aernar, aqyawf tsawrshir naeq-aer jawr khoer toeqciv-euq mirnae, khoerngae yamq lafkhoer-aq maqshawr-eu laer sawr taq-euq mirnae, paqlawr-anr bi shar ler nga. Yaeqbawq saerlu-aer khar noeq khar lov lof-aer aqyawf mr maqngeur, Kaqnaq mirtsaq-anr le-eu gharduq, arlawq, teumirnae, Yorsaev tsawrngoer ngoer aqyawf ha-euq tsawrhaq deuq khawf ngoer taef-a, arlawq. Aqyawf ha tsawrhaq mar nga dzaeq maqngoer maqpar ghae ghaq, Irjirtuv tsawrhaq khawf ngoer-eu mae laer aqdui yagui mawr-eu mae. Teumirnae, Yaqkov shir-eu gar tafler-awr nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer, gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu-aq, muiq-awr tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. การไว้ทุกข์เมื่อคนที่เรารักจากไปนั้นเป็นสิ่งที่ดีและควรทำ Haeq laer taq-aer de, ngar khoer-aq shir khawf maqngoer, nuima maqcawv laer taq-aer, nuima nar-eu nuima cawv-eu ghawqshaq-aer ghae-eu teu lafnyir paw maqshar dovlef nar, lafkhoer paw tiqgar paw hawqcu cu taq-awr nae jav-eu lof-aer kantuiv ni nawr piluf-eu jeq pyeuf-a. Nawq nae maqya mr dovlef nar, aqkar dawqdaq jav, dawq-eu caer khavbaev picoer khawf dawq-eu khavbaev maqpicoer-a laer de. Khavbaev nuijeq picoer-a. Aerkhawf nuima lafkhoer ngaeqdov paq-aer ghae, mrdov laf paq-aer ghae, ghawqshaq-aer ghae nya laer aerdov paq-aer ghae maqya aerdov khoer nuima lafkhoer kantuiv ni pi-awr nae taqcan. Teumirnae tsawrngoer ngoer-eu ghawqshaq-aer ghae ngae ghawqshaq-aer ghae nya, nuima maqsar ngae nuima maqsar nya, nuima nar nya, aqjeq jav-eu teu ngaeqdov laf-eu teu yawmuiq mae de. Gardzaq garkawv khoer tiqpov taef-aer maqbyov jir-euq lawr khawf, nawq-euq nuima lafkhoer khavbaev kan-eu khoer pyarlar mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-anr dzawrnaeq-aq, nar nawr nuijan anr-eu tsawrhaq-anr dzawrnaeq-aq de, khoerngae tiqjawr nawq-euq nuima sarlar taef-a. Arlawq, mirnan cawq saqlaq tiq ghaq ngaq-anr aernaeq laf, aqyawf nuima lafkhoer tiq ghaq-anr maqaernaeq peuq ni-eu ngaq-anr janaeq nya laer, or saqlaq-or, ngaq-anr nuima sarlar gar dur nya laer-a. Teumirnae nawr taef-aer pi-awr nae cancan ghawqshaq ghae-eu nuinyir nyir-eu nuima nar-eu jeq tiq ghaq paq-anr dzawrnaeq ngae tiqjawr, teu yawmuiq tiqjeq pyeuf mae de. Teumirnae garnae dzawgeuf hae, Ardanqbae deuvma 50 deuvzaq 3 lafkhoer aertaq-euq khoerngae, Irjirtuv tsawrhaq deuq Yaqkov-euq gharduq 70 nan byanni tsawrngoer ngoer-eu mae laer. Teumirnae Irjirtuv tsawrhaq deuq shiqshaq maqtaf-eu deuq khawf par ngoer ma-iq, arlawq, Yorsaev-euq maernmr bawqbawq, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu aqyawf maernmr deuq maqngoer-aer maqghae-a. Arlawq, teumirnae de tsawrngoer ngoer-aq yawmuiq tiqjeq pyeuf mae. Arlawq, Jaceuq deuvma 34 deuvzaq 18 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nuima tsawqpav taq-euq deuq-euq dawqpae jawrluf-awr, aqyawf nuima ghawqshaq-aer ghae-eu deuq-anr bibuq ir-eu mae. Aqmeq. De, khoerjeq nuima tsawqpav taq-awr nuima ghawqshaq shaq ghae nuima nar-eu tsawrhaq-euq dawqpae jawr mae jeq. Nawr aqyawf-anr dzawrnaeq ngae tiqjawr aqyawf narhaq luf mae. Jaceuq deuvma 147 deuvzaq 3 aer-eu, aqyawf nuima tsawqpav-euq deuq-anr lavtaq naeq-awr, aqyawfmaf-euq marnar markhaeq-anr lanrcuf naeq-eu mae laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Tiqdeuv siq, Jaceuq deuvma 30 deuvzaq 5 aer-eu, uqcif mirlan-aer yangoer-eu lawr khawf, uqshawq paw laqkhaq caer-eu jeq keuvle-euq mae. Ngar aernaeq nya, nawr ngoer paq-aer ghae ngae maqngoer nar, uir paq-aer ghae ngae maquir nya. Nawr ghawqshaq-aer ghae ngae ghawqshaq-aer maqghae nar, laqkhaq caer paq-aer ghae ngae laqkhaq maqcaer nya. Aqmeq. Aqlo. De, teumirnae ngar-aq aersher, laqkhaq caer paq-aer ghae ngae laqkhaq caer nyani, ngoer paq-aer ghae ngae ngoer ma. Ngaq-euq nuima tsawqpav ir taq-euq heu, Yeqsur-anr saq-eu jeq pyeuf-eu mae. การไว้ทุกข์เพื่อคนที่เรารักจากไปนั้นเป็นสิ่ง gaq-awr